Gini, gue nggak ini. Mani tuman komplit mani foto motor sana hanin nai pungkaham ali bukan kaje sekarang bukan impronte halang itu asik ke kesangka sweater zumana jumpa sama lalu kino je kesang masuk apa mani rezai komor kun pano kaska rezai kota besar sih kolom jago ke besar lalu kisah buk kisi kolom ini kaje ta Mia horong keno suke kesangka beci cimi jama kangsa sumbai kase keba mak risha thoshi sanya suke kesang ta kaisa beci nawo se sabane duita ka pathuju inele rezai rok satungo mare sinai motor sana hanai nai rugina khai koron ta gantino wahasa ba thangtu yanai nai Mia somi kabuine dinike oja hoke ruguinai iko piaz tomato rok rai muke ama dud dure bhayo chana motor no hanale mono kigro kolok jathno ke kian basa jeno kori tini catering u thangjak bo no kori hinke nang no khali aram nang de kije bono kom ke jeng sanya nei mulai basa na hari sai jong ta mulai basa sai pe kian basa hinge to sok pe ko sar noi te basa ko bo eotte ba ta ro sok ne side mai khuri ri pe kya mai ko bo ma sing khuri pe mane sa ja ya hano kasangai jong ba kya ki yang ge to basa thoja ki ko karen thangka basa jene bo kasama jarak ono bo kasang jaya fan maro diaper kunai wipes nawinai ready ke toni rekai ko mo ang je pruthu afro bono kane sene ta bar sa ro ko thuang tabong ke kanja kesi sa por ko sudi belai sudi mo baginyo an basa kolom yana ma hanwang buhan cikon sa hanlai bono ngeta bogang mai sai nagrana bwsa sansekang mai chai tong bwsa kai ke yak suje bono ma bamwan mama ni tuman complete mani ko kala jamni cake pai nai mombati subu bono kon sije jaya na sing tong so Để cháu ní kiên rồi bác sẽ khẩn cái đi. foto video ta foto kombo kriya kini ketam bini ko tangsang nai se phojang nai rok khai mani ya mama ka jalang jak sukha ngoi bodur bo khajang mani kosang jak sukha chi thamje khajang mani ha ni sir ko ane ri rong jak sang si jong hai rang dong a ta na si to kene ha ta lo na si tong ke ro di bo borok khau jong bo aram nang jak ha je ko jong de 아버지 그런데 맞지 집어 맞지 집어 담는 사이동 부치 언니 보고 와게 담는 사이동 짬짜이동 닝땅 가정 담미 땀자 가정 뭐미 Demi time khai dong o demi time khai dong ang han chadi ni mama hi ang Bwsano rong kol to nu di Injari bono ara soburi se mothungi nai yang khijum rong sa thebjang nai thebna nai dong ta bangang hai no rokori toni rekhai ke kabo gumde ke mothungi toni rekhai ke mothungi to te pinbo am sarap sasi te sang ke na han sir khobi borok ringi phaije ke kap nai bo thebi pebi kheta pan thungi tong kan basa te sake chir khongai bo leng ja khang ke han chela phla ke thungi dong e ta leng ja ka kisa mama thangmang ki ko broi dress change khalai ro gai ko ang khamane Bwsano hangka tabung no din babu bazani phayo ko chandro kola chana mo jongo hone nyang mote herok sai mi ase chana mo jongone kasari mani bonon khaksa sari nyang ko asong sanai kuju gurok tong nai sikali bisa kiro ang bele khito bele jotno khama bunyan basa te derao buya hano mene kene sa unyai tongphano bun basarong lokon jeng ba ya han basang ke bele me khajang ne rok derao man stick ore biscuit
tui fayo suk packet kaisa da hanai dam hanai mono oro biscuit emang ke ang bai bwsani ri rok khasi tonan phatsa dor nan is kongreng tokan bwsa khasi ton kainke dor nai me adba phatsa embagai kasari ri rwmani ko bwsani yo songno sai me ang bisi khola o ton mani hamjai ase hadoli rok habu dipa rok sang ri rok tonu hingke tai hingke mukhitung rok abo hingke tong ganti nogo tong phangba kya hingke tini robibar ba mataran bagi prasad rok tui phayo bo bazani kiko amilok bo song oro kalang thani hini kalang thang ang tini horo saiton jani ta khana ka soi sesine hingke ko ani samorok ada adora ko maisai miya poksa kibija hingke ani miya milok bo sok saiton mani amno songnai tini ani muitu songai paikha ama haibano ang mo songai naphina hinui tongo ta bwsa hingke thui tong pika pungai nai kisa ayang berai nai sago thui paikha bono mokholi rinai bisna rok tikhalai rwkha ri rok thebiri rwbaikha hiko miya ni ri kisi poksa tongo omono phwranai rigirana bo thusani phatsake ang phwrangchani no bo sisai nai bokol kwchung ongoi tongo tabuke phungni playtime mamani ko phungai chiri o jaga o bono muthungui nai ang samung tango gana oro direct hingke bhain thungai tongo o khuja kisimi hingke tai suti khankhe kisi wngkha khe tongthokjak yang nai ehe ongo aua saka o nana sikine ongo he borok ringo mote hengmani hingke bo borok ringo ang bwsani ajaipuru bokhorok kolok takphano kiting ya kolok tamo khe bokhorok kiting rwbai kisa sabai radi buma rok ang kiting rwna se rwngriyo bo kubo kolomjago ke ri rok dului nai muthur tini sago bwkhe hingke ang bokhorok asuk tongphulajago bo kichipun chiti nangna naiya hingke bo ang bo dului nai muthurjak ya hingke ba tei bokhor kolok mangsuka horwani kobongma ni muthur haibano ang aro bokhor rok sajaknai se hinui sob somoi ni muthur waisa wisi muthur wngkha ba bono tui tukurunani tui rok ready khe riri paikha bini babu aro khe muthungjak nai aro khe tui kwchang tini ang tamtama maijanai tong omo ang chana bujai ase do sen bwsai mai khuri rwbaikha ba bogui tui phaikha tei omo hingke angno songo milok bosok omo hingke ama songoi rwo thalik gana jibai kakomuk ang ta belai kirjago ani bwsani bagui jekono chara geyam bagui no ang chaya mangsa tongoi tongo fungai mokolkolni kiyo kheno yang chiri ronglai manglaiman dibor jora simi kisai ko hake rest ma nalai chwng khe dibor bo asuk khe khegui nai rest ma nao ayang sarini samung tangnani jora wngoi thango kiko sarapsa hake tonglai ta yang chwngkhe buma bwsa bisnao bini babu hingke tola o bo yang saka o hingke kesijak mai tola o mangroko horni maijanai khe ang iko ani bwsai mai khuri riri paikha mokhai phungni muirok mangsi tabo horo wngkha hingke iko katla bokhorok bai khaja mairum ni muri kontho songani bwsai kchang mani ri pola machungkha ani mama ba jona nahan tolodora bamjin dui ang tongbo bamjin dui uma tongna sulia padi beru mama beru padi beru nyang kira sojak mani kamje tono ani tini khe ang hanche mai pra khe khuri tui muphaiju letra pata khalainai kha bai seraina kha sabai buti khaina kha mamani vaccine rwjak ko 1.5 mas ni tabo 2 month complete wngui je bo vaccine marwjak sinai asuk bahan kaham o bini bai sipjamani mang lok nasigui tongo ang bwsa je ajaipuru chiri khogui kamani si nogo phainai bo asuk chiri khogui ma kabya ko tinta rwjagui bo kuno kabya tongsina chiri khogui kap sukha bwkha phaite naisuka ang ongma kabaikha pura asuk kahama khe bindas khe tongmasi yori rwjak hingke asuk khe kap bwsuk khe dukhu nangkha bwsuk khe kosto nangkha na bo ako bini kahamni bagui maru ta yako kongtham hingke ba yakung kongnoi yako kongsa asuk khe kosto sukha kap sugui ma kap sukha nainui mali ang bamui rwrui mali ang o jaga baisongno se bamui ma rwrwisiu munisi tongo to phano se bo kosto sojo khaimani jatsi tamokhe sanju jora wani bwsa kosto wngjagui nai mafano kengai tongo yaksa tui haino khe khairok sukha asuk khe kengai kha bo
cái lùm số con bwsa kan mesin san bersekutung tungtung chu sabu sarbar tabai tung tabuk se lumumbu sanjaro kolumia dai par selainai katal kari rwmani mama ni dai par sokpai ukai ko kasakari kani sirka wasa puro namani paithangai se te packet kaisa ma paikai ko o packet kaisa paise thik tinin payumbo wasin ma sokpai kata tini sokpai mo ngadung jom kita rok paina thangtui chajangnai tui packet ko maka bin bwsani banta jonjona thujak si bin bwsa jake maka chandrakala aro ama songno kai phaikena baksana singrap tu phaja maka momo ama khai bread khai fruits tini nan moi angke sira mutri thama khasian bwsaki mai khuruni maisa de jade to anggo masaimaya kucha moi maka tok bwkhwsui yethek rokna maka phungni phung baidi borsa khamona ang tabo horobo jaonai sobai butui ang thok rokni saya to bwsano khina kirijak saya ta ang ke bube hanjago sadi sarai ba khinai ta ago kunung nang samare khi doctor ro sawo bwsa khima bai nang samane kunung ya ni sawo ke tapno ang kiru do saya ingke sarai kolom ya abagino nang saya ni bagino hone ne hanjak suka angke bango ta kisi kisi sanan suru khai to katai ko ingke pura thokom mojokom ke songdirni sajagang sakangno thuna naika sami kon bwsa ke tus thuka bo thusajak ang bo thusinasi ingke ani blog oro no paisana jotono no hor kaham।